Dini sa Marinduque, Bandarin Sagasan, we don't say poso. Instead, we say bomba. Bombahe at wala ng tubig. Bomba. Dini sa Marinduque, Bandarin Sagasan, we don't say gilid o tabi. Uy, yung baso nasa tabi ng alamesa o baka mabasag. Instead, we say tangwa. Yung baso nasa tangwa na o baka mabasag. Tangwa. Dini sa Marinduque, Bandarin Sagasan, we don't say lilim. Instead, we say lilom. Doon tayo sa malilom. Ang init na eh. Lilom. Dini sa Marinduque, Bandarin Sagasan, we don't say nalason. Instead, we say naangi. Naangi din yun. Naangi. Dini sa Marinduque, Bandarin Sagasan, we don't say paakyat. Paakyat yung daan doon. Mahirap. Instead, we say pasalunga. Pasalunga din yung paakyat. Pasalunga. Dini sa Marinduque, Bandarin Sagasan, we don't say mabigat. Instead, we say mabigat. Mabigat. Anong bigat naman yan? Mabigat. Dini sa Marinduque, Bandarin Sagasan, we don't say nagalaw. Instead, we say naibo. Naibo dini nagalaw. Naibo. Dini sa Marinduque, Bandarin Sagasan, we don't say lumitaw. Lumitaw na yung buwan, no? Instead, we say utlaw. Utlaw din yun. Utlaw na yung buwan, no? Utlaw. Dini sa Marinduque, Bandarin Sagasan, we don't say binato. Instead, we say binalibang. Binalibang din yung binato. Binalibang. Dini sa Marinduque, Bandarin Sagasan, we don't say nag-ELBM. Instead, we say nagakurso. Ang sakit ng tiyan ko. Kanina pa ako nagakurso ay. Nagakurso. Dini sa Marinduque, Bandarin Sagasan, we don't say pangako. Pangako, ako na magabayad sa iyo. Instead, we say napananto. Napananto din yun. Napananto ko sa iyo, ako na magabayad. Napananto. Dini sa Marinduque, Bandarin Sagasan, we don't say hirap sa pagbuhat. Instead, we say kutot. Kutot din hirap sa pagbuhat. Kutot na oh. Ang dami bagal man binuhat. Kutot. Dini sa Marinduque, Bandarin Sagasan, we don't say kulob. Instead, we say buot. Ang baho naman ng damit mo. Ano yun? Nabuot. Buot. Dini sa Marinduque, Bandarin Sagasan, we don't say huwag magbiro. Instead, we say tikbalo. Uy, huwag ka magtitikbalo dyan. Baka may mangyari masama. Tikbalo. Dini sa Marinduque, Bandarin Sagasan, we don't say nagulat. Anong gulat ko yun? Instead, we say nagitla. Ang gitla ko yun. Nagitla. Dini sa Marinduque, Bandarin Sagasan, we don't say umalingasaw. Instead, we say abong. Abong naman yan. Ano pagkabaho? Abong. Dini sa Marinduque, Bandarin Sagasan, we don't say maggupit ng kuko. Instead, we say palas. Palas talaga din yun. Palas. Pagpalas na ng kuko at ang haba na palas. Dini sa Marinduque, Bandarin Sagasan, we don't say paltos. Laki ng paltos ko sa paa. Instead, we say labtok. Labtok din yung paltos. Doon sa paa, labtok. Dini sa Marinduque, Bandarin Sagasan, we don't say sangkalan. Instead, we say tagtaran. Tagtaran talaga din yung sangkalan. Tagtaran. Dini sa Marinduque, Bandarin Sagasan, we don't say nanunumbat. Instead, we say baoy. Baoy din yun. Yan, ganyan ka na. Pambaoy ka na. Baoy. Dini sa Marinduque, Bandarin Sagasan, we don't say alanganin. Alanganin dyan at masikip. Instead, we say apiki. Yung apiki naman at masikip, oh. Apiki. Dini sa Marinduque, Bandarin Sagasan, we don't say tikman. Tikman mo nga yan kung anong lasa. Instead, we say tikme. Tikme din yung tikman. Tikme. Tikme daw yan kung anong lasa ay. Tikme. Dini sa Marinduque, Bandarin Sagasan, we don't say tululaway. Instead, we say tayak. Tayak ng laway ay oh. Tayak.